Halo guys. Kali ini gue lagi ada di rumah Betawi nih. Lagi sama teman-teman juga. Temen, semua temen lu. Recan-recan. Halo guys, apa dong? Yeay. Gue di sini juga nggak sendirian guys. Di sini lagi Banyak recan-recan. Ngopi guys. Ngopi, udah ngopi belan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama gue Bang Miun Bekasi. Kali ini gue ada di rumah Betawi Tempo Dulu yang beralamat di Kampung Rawa Sapi, Jatimulya. Iya. Oke, abang-abang pompo cing-cing nyanya babe yang mau nyaba kemari, nyok kita tunggu bari ngopi di sini ya. Bari ngadem. Apa be ada dah pokoknya. Bari ngadem. Paling adem, adem bener. Udah gitu aja.